Hello viewers aro moi laga channel subscribers khan, once again apna khan sob ke moi laga channel aro etu notun update kura video ko welcome kura first te janai di ase. Every election te, general election hobi, MP election hobi, by election hobi, election mode of conduct aro EIC laga norm te one man one vote hobo lage koi kena norms tu, rules tu moikhan sob pai thaki. Hoile bi etu laga rules namani kena moikhan laga convenient hisab te niju laga polling station te, niju bosti te, niju town te vote bi cast kuri kena thakibo pare. To etu laga opor te 5th April 2024 Wokha election campaign rally te moikhan laga Deputy CM Y Patton pra public manu khan ke etu laga upcoming Lok Sabha election te niju laga bosti chairman khan pra nohole niju laga polling station laga agent khan pra vote kuribole dibi, dusra public manu khan tu hoile kheti te jai jabi koi kena tai pra iman openly kotha koa moikhan sob pra hunise. Aro nuhuna manu khan bi thakibole janibole moi etu video clip play kuri di ase. Parile tu chairman pra, gaonbura pra, polling agent pra hi ekta bosti te hi mari di kya? Dusra bosti manu ke dukh nilibi, tai ke kheti te pothabi. Kheti jabo dibi. Ami khan village leader khan pra hi suni dibi. To aji laga newspaper te moikhan laga Deputy CM Y Patton pra tai pra koa kotha khan tu hoile galti ase. Tai bi regret kuri etu nimite upcoming Lok Sabha election te moikhan sob participate kuribole appeal kura janai di ase. Agete koa nisna moikhan election laga norms follow nokuri kena moikhan laga convenient hisab te etia sir pra koa nisna bi cholai kena thakibo pare. Etu laga kotha khan tu hoile chutu manu khan moikhan nisna pra koise koile tu eku noho thaka. Hoile bi moikhan sob pra jana Deputy CM tu hoile Nagaland te nohoi na North East te India te well known politician ekta ase aro one of the most senior most politician ekta ase. To tai pra koise koile tu sob manu pra hunibole hi, sob manu pra janibole hi. To etu laga opor te tai pra bi tu hoile maaf mangi kena tai la kotha khan ke tai pra bi regret kuri ase. Etu nimite moikhan sob ke upcoming Lok Sabha election te participate kuribole appeal kura first te janai di ase. Aro ekta second point te etu laga same campaign rally te moikhan laga Deputy CM Y Patton pra tai ekta ENPO khan ke koa kotha eneka thakise. Nothing. There won't be any impact. Even if entire ENPO don't vote even one vote, 100% our Dr. Chumben, our PDA consensus candidate will win with a thumping majority. What makes you so confident about that, sir? Because they have a huge number of electorate as well. Out of 13 lakh something electorate in Nagaland, Eastern Nagaland, they have 3 lakhs plus only. 9 lakh plus belong, is from eight tribes from Nagaland, other Naga tribes. So even if entire ENPO or one district doesn't cast vote, there won't be any impact. Etu laga opor te moi as a citizen of India aro moi ke ekta voting rights thaka manu howa pra moi etu ekta kobole mon jai ase. India Constitution te moikhan ke sabse powerful rights dia tu hoile right to vote ase. Kila mane etu right to vote pra, moi laga vote pra, apna laga vote pra niju leader tu elect kuribo. Aro etu leader pra moi pra kobo napara, public khan pra kobo napara, public khan laga grievances tu niju laga state assembly te hobi aro parliament te hobi pohonchai dibole etu laga rights thaka nimite moikhan election loi. Aro etu election eneka system te loa pra niju laga candidate, niju laga leader, niju laga vote pra elect kuribole allow kura pra India ke biggest democracy country koi. To etu laga biggest democracy country te ekjon ekjon laga voting rights ke hisab na thaki kena kotha koa tu hoile alop bhal nai neki koi kena moi bhabana ekta eneka ase. Especially Nagaland moikhan tu hoile, Naga manu khan hoile ekta family ase. Ekta family te baba ma laga bhabana alag bi thakibo pare. Dangor bacha laga bhabana alag bi thakibo pare. Major te thaka bacha laga bhabana bi alag thakibo pare. Last bacha laga bhabana bi alag thakibo pare. Etu anibi, etu dibi, etu lobole mon ase koi kena manga bi thakibo pare. Aro family tu hoile hodai peaceful nathakibo. Kitiaba tu jhagara bi olabo, kitiaba tu misunderstanding bi olabo. Enaka hoile bi ekjon ekjon ke hisab nathaki kena, ekjon ekjon ke disrespect nathaki kena, ekjon ekjon ke, "Etu khan nahile bi hoi jabo, etu khan tu nathakile bi hoi jabo," koi kena moikhan nakoile bhal ase neki koi kena aji laga video pra moikhan laga Deputy CM tai pra election campaign rally te tai pra galti hua nimite tai pra tai laga kotha khan tu regret kuri ase. Etu nimite moikhan sob ke upcoming Lok Sabha election te attend kuribole etu koa bi apna khan sob ke janai di ase. Aro tai pra ekta remark dia opor te moi laga bhabana bi apna khan sob ke share kuri di ase. Aro moi pra koi kena ja majo te galti thakishe koile no morom pra maaf kuri dibole etu bi janai di ase. Last te moi ekta viewers khan ke request kuribo mon hua tu hoile apna khan laga madad ekta lagi ase. Sister Lena Chobi, kuntu Mon Axis Bank te kam kuri thakishe, tai missing hua piche te bishi din hoi jaise, etia tak napai kena ase. To aji laga WhatsApp te ekta information circulate kurise ki Lena Chobi to Gangtok te paise koi kena. To etu to hosa ase na misa ase moi bi kobo napare. Koa hisab te etu laga news tu hoile YouTube laga Hornbill TV channel te ase koise. To tate bi jai kena moi sai saise, hoile bi tate bi pa nai. To viewers khan apna khan majo te etu laga Sister Lena Chobi pa laga khobor tu ase koile morom pra moi ke bi link nohoile alop slight information tu di dibi koi kena request kura apna khan sob ke through this video janai di ase.